Whakatauhia te pere, kia tau te rangimārie i ngā reo te wā ināianei. Waiata mō ngā anahera pono. Tēnā e tātou katoa e tū nei kia hari te hāmama ki ngā anahera pono. Ko te korōria o ngā anahera pono kia whakapaingia. Kia whakahapungia tātou e te Wairua Tapu. Kia whānau i te ngākau whakapono ki ngā anahera pono. Nō reira e ngā anahera pono, kia noho tūturu koutou ki mua i ā koutou pononga mōrehu. E ngā anahera pono, kua rongo nei koutou i a koutou e waiatatia ana e mātou e te iwi mōrehu. E kore hoki koutou e ngā anahera pono, e warewaretia e te iwi mōrehu. Ko koutou nei hoki e ngā anahera pono, ngā karere a te tokotoru tapu ki mua i tō rātou torōna. Ki mua anō hoki te māngai me te iwi mōrehu katoa. Me te tono atu kia noho tonu koutou ki waenganui i te iwi mōrehu. Mā koutou hoki e ngā anahera pono, e kawea mātou i nui ki mua i te torōna o Ihowa. Kāhore koutou e ngā anahera pono i mōhiotia ana i ngā rā ki muri. Ko te rārangi o ngā anahera pono, kāore i mōhiotia e te ao katoa. Engari nō tēnei māramatanga whakamīharo e ngā anahera pono, Ka mōhiotia koutou e ngā mōrehu me ā mātou tamariki. Nō reira e ngā anahera pono, manaakitia ngā inoi, ngā mōrehu katoa. Kia whakaūngia te māramatanga o ngā anahera pono. A Ihowa ki runga ki nga morehu katoa. Kia whiwhi ai ki te puāwaitanga me te hua o ngā mahi e tūmanakotia ana. Ko te māngai nei hoki me ngā anahera pono tō tātou piringa ki te tokotoru tapu. Kia whakakorōriatia te Matua, Tama, Wairua Tapu, me ngā anahera pono, me te māngai ai. E te māngai, e ngā anahera pono e te tokotoru tapu. Kia tatū mai koutou ki waenganui ki tēnei whakamoemiti o mātou. Hei tātari i ngā kupu katoa e whakapuakina ana e mātou i roto i tō koutou korōriatanga. Ko koutou nei hoki te tīmatatanga me te whakaotinga mai o ā mātou e tūmanako atu nei i roto i tō koutou korōriatanga, ko te māngaina hei tautoko mai Āianei, ā, āke nei. Āe. Tango i te tāpae rīpenetā. Tango i te tāpae rīpenetā. E te Mōrehu e whakaae ana rā tātou ki te tāpae atu o tātou hē katoa ki ō tātou Ariki, kia tahuna atu ki te ahi Kia pungarehu, pungarehu rawa atu nei. Āe. Āe, ka noho anō tātou i runga i te ngākau rīpenetā, kia whānau hou ai i roto i te wairua nē. Āe. Ā, e te māngai e ngā anahera pono, kua rongoa iho nei koutou i tō mātou reo tāpae rīpenetā, nō reira i tika ai Ki hoatu ā mātou whakamoemiti ki a ki ō koutou aroaro, mō ō koutou manaakitanga i whiwhi nei mātou mai i ngā rā ki muri, tae noa mai ki tēnei rā. Ka inoi atu mātou kia whakaūngia mai tō koutou aroha noa ki runga ki a mātou mō ngā wā katoa, ko te māngai anō hei tautoko mai āianei, ā, āke nei, āe. Tā tātou e te hīmene whakarongo ki te kupu, te whārangi 12. Whakarongo ki te kupu, nō runga nei Rātana. Nā Ngariki tuku iho ki tō rātou māngai. Āe rā e ngā ariki. Nō koutou te aroha. Āe rā e ngā ariki, nō koutou nei aroha. Tēnā rā koe ngā mōrehu, tātou nei ka waiata. Ki te māngai o ngā riki. O te rangi o te ao, whakamoemititia, mōna tēnei hari nui. Whakamoemititia, mōna tēnei hari. Atua I te māngai o ngā ariki E hora nei ki katoa. Oti rawa, oti rawa, koia tēnei hari ū. Oti rawa, oti rawa. Koia tēnei hari hou. Āmine. Ā, kia inoi tātou. Te māngai i ngā anahera pono e te tokotoru tapu. Tēnei mātou kua whakawhāiti, kua whakapūpū mātou i ō mātou whakaaro. Kia manaaki atawhaitia rātou e taumahatia ana i te māuiuitanga. Ahakoa kei roto rātou i ō rātou marae kāinga, kei rō hōhipera raini, ahakoa kei whea rātou, e oke ana hoki ō rātou manawa ana hoki i ngā, ngā taumahatanga kūhia ki runga ki a rātou. Reira tēnei ki te tangi whakaitia ki a mātou, kia whoatu anō tā koutou taro, piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga me te rangimārietanga ki runga ki ā koutou pononga anō hoki, e pēhi ana hoki i te mamaetanga, i te pōuritanga, i te pōkerekeretanga anō hoki, e hāpātuki ana hoki i ngā wāhanga hoki o ō rātou tinana hoki, whakataumaha i a rātou. Nō reira, tiaki manaaki atawhaitia ake rātou, whakamāmātia tēnei pīkautanga, kia whāngai he e koutou i tā koutou taro, piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga me te rangimārietanga. He mea kia tā ai ō rātou tinana i, e oke nei hoki i te ao i te pō i ngā wā katoa. Engari āwhinatia rātou kia mauri tau, kia tau ai ko te wairua o te rangimārietanga ki runga i a rātou. Ko koutou anō e ngā anahera pono ki ō rātou taha i te ao i te pō i ngā wā katoa, hei manaaki, hei atawhai anō hoki, hei poipoi haere i a rātou, kia, kia manawanui tonu rātou i runga i te mōhio o ō rātou hinengaro. Ko koutou anō e ngariki ki ō rātou taha, e manaaki ana, e āwhina ana, e arataki ana hoki i a rātou i roto ana hoki i tēnei āhuatanga e whakatauma ana i ō rātou tinana. Engari whakamāiatia rātou kia mumura tonu te wairua me te ngākau māhaki ki runga i a rātou, i runga i te mōhio ake ki a koutou nō te mana me te mauri o ēnei mea katoa i puta ai rātou i ngā taumahatanga e pēhia nei hoki rātou, kia mauri tau ai rātou i runga i ā koutou manaakitanga atawhaitanga, whakapūmautia i runga i te ingoa o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu me ngā anahera pono, mā tōu māngenu e pāhei tautoko mai, āianei, ā, āke nei. Āe. Tā tātou waiata hīmene e 54. Whakapiki ora. Te takoto ruta mura Nahera pono. Me te mangai hei homai ra, ko piki te ora. Aroha. Tautokotia mai te ora ki ahau. Me tango e koutou ko ngā hē me ngā māui nei. Me homai tonu te taro nei. Ko piki te ora. Aroha mai. Aroha mai. Aroha mai ki au. Te māngai tautokotia mai te ora ki ahau. Me whakakotahi tātou rā. Te tangi o te reo, kia tau te rangi mārie, kia tātou katoa. Aroha mai, aroha mai, aroha mai ki au. Te māngai tautokotia mai. Te ora ki ahau. Ā, e te māngai i ngāna hera pono e te tokotoru tapu. Ā, nō reira manaaki atawhaitia mai ahau, aratakina hoki whakatuwheratia ngā tatau ki a au. Ā, ka pānui ake i ēnei rerenga kōrero e hāngai ana ki te, ki ngā kōrero o te Karaipiture i whakaritea hei, hei manaaki i te tuatangata, ā, whai, whai whakaaro, ā, me te whai i te, te whakapono o e Ihowa ngā mano, te Matua, te Tama, te Wairua Tapu. Paihere tonutia hoki ahau me wāku kupu ki tōu rangimārietanga, mā tōu māngai hei tautoko mai āianei ā ākene. Āe. Āe, kia ora hoi, kia ora e huihui anō tātou katoa. Ā, i runga i tō tātou mōhiotanga ināianei, ā, Ko ētahi pea kei te tino mārama, ko ētahi pea kei te mōhio, ko ētahi pea kei te whai tonu ake te whānuitanga atu o ngā, te tīmatatanga o tō tātou māramatanga. Ērā, tērā tētahi pukapuka i ōku maumaharatanga ki ngā whānau e noho tata ana ki a mātou. Ā, ko rātou ngā, ko tō rātou karanga whakapono ko ngā 7 rā. Ā, ahakoa e 7 rā tō rātou hāhi, engari kāre tērā i, i, i noho hei tāwharau mō mātou, i waenganui i ō mātou whānau o ngā wiki me ngā whānau o ngā kapa. He whānau kotahi katoa mātou i a mātou te wāhi i a mātou e noho ana. Ā, noho tahi ai mātou, kai tahi ai mātou, ā, whakawhitiwhiti whakaaro ai mātou. Kare nei mātou i kōrero ngā wāhanga o te Hāhi hei tāwharau i a mātou mai i a rātou. Whakawehewehe i rānei a mātou. Horekau rawa o ērā kōrero i uru mai ki roto i ā mātou whakawhanaungatanga i a mātou. Engari ko te, ko te mea i mau, i a, mau atu i a au, ko te whakapono o rātou mātua. O rātou mātua, ā, ko rātou he whānau kaha ki te kōrero i te karaipiture. Kaha ki te kōrero i te karaipiture, kaha ki te kawe i ngā tikanga o te karaipiture. Ka hoki mai ki a mātou, ā, pērā anō ō mātou whakaaro, engari kawe kē ana i te, i te, i te kawenga ā, o, o te kawenata hou a Tahupotiki Wiremu Rātana. Ā, nō reira mātou ka āhua, āhua rerekē ā, anō pea te ara whai i te whakapono a Ihowa. Ko rātou kei runga i te kawenata tawhito. Ā, ko mātou, e kī ana mātou ki runga mātou i te kawenata hou. Nō te mea ko ngā kōrero i whāngaihia e Ihowa ki a Tahupōtiki Wiremu Rātana, kua hipa kē te wāhanga o te kawenata tawhito. Me kawe e koe nāini te roatanga atu o te kawenata tawhito hei kawenata hou, hei arataki nā māu ki roto i wā koutou, ki roto i ā koutou whakamoemiti o te Hāhi Rātana. Nā reira, koirā te rerekētanga o te ao tawhito ki te ao hou. Ā, pērā anō pea i a te Karaiti, i mua i a te Karaiti, ā, kātahi ka rīpekahia te Karaiti. Arā, nō te marangatanga o te Karaiti, ā, ka oho te ao, he ao kē anō tēnei, ka hoki mai anō ia ki te kauhou i ngā, ngā wāhanga kāre i tutuki pai ai. Nō reira ko te rerekētanga tērā. E waiho ake wāku pitopito kōrero ki konei, mēnā he, he, he whai hua ki a koutou. Hei hokitanga atu ki te, te pukapuka ki te, ki te Paipera, hei āwhina i a koutou. Engari kaua e wareware, ko tēnei mea te kupu, he tikanga anō tōna, āta wānangahia, i whakatipuhia raini, i whakamoea raini. Ā, pērā i ngā, i, i ngā kupu o te, o, o te kawenata, o te kawenata tawhito. Ko te kawenata tawhito tērā. Engari i roto i te kawenata tawhito, ā, he whakaaturanga hou anō kei reira, kātahi ka whaingia. Ā, ko te roatanga atu o tērā whai a taua iwi rā, ko te whānautanga mai o te Karaiti. Eia waiho ake enei korero ki konei, hei, hei tānga manawa mō koutou, mō tātou katoa i tēnei wā. Arā, ko te Karaiti i, i mua te iwi ko rātou. Ka, ka whānau mai te Karaiti, ā, he kaupapa hou anō. Nā reira, noho mai ki runga i ērā kōrero kia tau te rangimārie ki a tātou katoa, māngai e tautoko. Āe. Nō reira e te māngai ngā anahera pono e te tokotoru tapu. Kua puta ake nei hoki ēnei kupu mai i taku waha. Nā reira, whakautia ana hoki ēnei kupu katoa hoki i roto i ngā whatumanawa o tēnā, o tēnā, o rātou i manawanui ki te whakarongo, ki te, ki te wānanga hoki, ki mua, i muri, ki te upoko anō hoki o ngā kōrero, tae noa ki te whakamutunga anō hoki, kia taea e rātou te wānanga hoki, te whiriwhiri anō hoki i ngā, ngā mea e whai hua, e whai pūtake ana hoki hei tānga manawa mō rātou, hei āwhina i a rātou, hei whakamāmā i ō rātou pīkautanga, kia kaua ai rātou e tae me i roto i te pōuritanga, i te pōkerekeretanga. Engari hei āwhina i a rātou kia mauri tau i runga i te wairua o te rangimārietanga. Paiheretia katoa mātou katoa e ki roto i tou aroha noa, mā tou māngena hei tautoko mai, āianei, ā, āke nei. Āe. Āe. Tā, ko tā tātou waiata hīmene whakamutunga mā te mārie. Mā te mārie, a te Matua. E te māngai ngāna hera pono i te tokotoru tapu. Whakaūtia ake mō mātou katoa ki roto i te kaha to koutou ni aroha noa. Paiheretia mātou i roto i te wairua o te rangimārietanga i ngā wā katoa. Mātou māngai noa hei āwhina, hei tautoko mai, āianei, ā, āke nei. Āe. Āe. Hei whakakapitanga ake mā mātou, and just to close it off, everyone might be guessing where are we from and where are we broadcasting this or filming this. And it's no different from a message from God to many, many families, and from many families to each other. Pēnei anō tāu e te Māori. Āe, rei tēnei mea i whakarite ai. Hei kaupapa whakamoemiti mā mātou i te marae o Matahiwi, ā, i te Matau a Māui Tikitiki a Tāranga, i roto o Ngāti Kahungunu, ā, arā, i te marae Nō reira, hei e te mihi tonu ki ngā ariki, e whāriki nei ngā manaakitanga atawhaitanga ki runga ki a tātou katoa. E mihi tonu ki ngā anahera pono e noho nei ngā karere a Ihowa ngā mano i ō tātou tā e arataki ana, e tiaki ana, e whakatūpato ana i a tātou. Nō reira, hei whakamutunga ake māku kia piki te ora, kia piki te kaha, kia piki te māramatanga me te rangimārietanga ki runga ki a koutou katoa, ka whakarongo, ka mātaki mai tēnei hōtaka te māngai noa hei tautoko mai āianei, ā, āke nei. Āe.